akuluakulu pachalewa pa 7 Julayi chaka chimene cha 2026 bwalo la milandu lalikulu mu mzinda wa Blantyre kunalitu nkhani yokhuza ndi mlandu wa magazi amene akuyakira kuti anapha aledi Dr. Victoria Pope pa 17 Novemba chaka chimene cha 2025 ku nyumba kwawo ku Chigumula mu mzinda wa Blantyre. Nawo tikatsata bwinobwino nkhani imeneyi amene inayendera after ndekuti ataphedwa aledi Dr. Victoria Pope public ine ndi chidwi kwambiri makamaka pofuna chilungamo pa nkhani imeneyi kutengeranso imene nkhani inayendera. Ndi tikatsata bwinobwino apolisi anayika pressure kufunafuna magazi amene anapha aledi Dr. Victoria Pope. Ndi muja timaziona kuti pa 17 December chaka chimene cha 2025 apolisi anapanga paledi magazi amene amakayikira kuti ndi amene anapha aledi Dr. Victoria Pope, ndipo anawatenga akapititsa ku nyumba kwawo kachitira umboni pa zimene zinachitika tsiku limenelo pa 17 November po. Ndi tikatsata bwinobwino nthawi imeneja apolisi anagwira azibambo okwana 7 omwe mayina awo ndi a Peter Mphepo, a Charles Chikapa, Maxwell Elia, Rafiki Abdul Hassan, Santos Chamamba, a Peter Chimenya komanso a Isa Ali. Awo posatira zimenezo kutengerano ndi nkhani yokhuza ndi murder case paja imachoka ku Residence Magistrate Court kupita ku High Court imene zakhalira. Ndi mlandu umenewo unayambika ku bwalo la milandu lalikulu lero mu mzinda umene wa Blantyre. Ndi atapititsidwa makosana amenewa kumeneko ndi kuti anawerenga mlandu umene magazi amenewa akuaganizira kuti anapha, ndipo anafotokozera mlandu umenewo tino anawamanga pa mlandu woti anapha aledi Dr. Victoria Pope pa 17 November chaka chimene cha 2025. Ndi anafunsidwa kuti uvumera mlandu umenewo kapena kukana. Of course amene akuweruza mlandu umenewo ndi a Judge Arofi Chinangwa. Ndi magazi onsewa aliyense anakana mlandu umenewo kuti sakuziwapo kanthu pa imfa ya aledi Dr. Victoria Pope. Ndipo posatira zimenezi zinapeza zoti ambali ya boma maloya boma amenewo anapititsatu mboni zimeneno zimakachitira umboni pa mlandu umenewo. Mboni zimenezo oyambirira analitu a spouse a aledi Dr. Victoria Pope kapena kuti amunawo a aledi Dr. Victoria Pope ndi amene anapereka umboni oyambirira potengeranso ndi amene anaonera zimene zinachitika tsiku limene la pa 17 November po amene watundi Yamikani Pope. Kuchoka pamenepo mboni yachiwiri ndi kuti ali anebawo amene wa family ya aledi Dr. Victoria Pope. Kuchoka pamenepo ndi kuti aboma atafunsa mafunso ntowiri onsewa anayankha kutengeranso ndi amene anaonera zimene zinachitika tsiku limenelo. Kuchoka pamenepo magazi amene akuimbidwa mlanduwa achina Rafiki Abdul Hassan alitu ndi loya amene akuyimira mlandu umenewo amene watundi a Michael Goba Chipeta. Nawonso loya amene anapanganso cross examine pafunsa mafunso awiri atatu kuti ayankhe ndi mmene zinakhalira pa tsiku limenelo. Awo potenga ndi mmene zinayendera kumeneko aboma atafunsa a Yamikani Pope kuti afotokoze bwinobwino zimene zinachitika tsiku limenelo. Ndi mufotokoza kwawo amafotokoza zona kuti iwo usiku wa pa 17 November anazazindikira zona kuti kunyumba kwawo kabwera anthu after ndi kuti anthu amenewo atatchula chitseko cha pa main entry. Posatira zimenezo kunapeza zoti magazi amenewo analowa mu nyumba. Ndi iwo ku bedroom yawo ndi aledi akazi awo Dr. Victoria Pope anatsekatu chitseko cholowa ku bedroom imeneyo mabe pofuna kuonjezera security. Ndi kuti anayamba kutenga katundu wina ndi wina yemwe anali ku bedroom ko kamba ukayika pa chitsekopo kuti magazi amenewo asakhale ndi access yolowa ku bedroom yawo. Komabe zigawengazo zinayamba kulimbana ndi chitsekocho kandi zimagwiritsa ntchito chitsulo kanula limuloko kachani ndi mmene nkhani zake zimakhalira. Ndi ali mkati mulimbana ndi chitseko zigawenga zimenezo zinazindikira zona kuti anthu amenewa ndi kuti ayimaso pa chitseko mkati mwalumumo kuphatikiza pamenepo ndetu akuyikanso zinthu zina zobloka kuti magazi amene asakhale ndi access yolowa ku bedroom imeneyo. Ndipo posatira zimenezo akuti mmodzi wa zigawengazo nawombatu mfuti. Ndi chipolopolo chimene chinatuka mu mfuti imeneyo chinabola chitseko ndopeza zoti chikafikiranso thupi mwa aledi Dr. Victoria Pope ifa kuti nthawi imeneyo anali atayima pa chitsekopo. Ndi chipolopolo chinapeza zoti chabola chitseko ndi kulowa mkati ukaombera iwo ndi kugwa pansi. Apo posatira zimenezi bambo Yamikani Pope asiya chitsekocho nkuyamba nopanga tendiza akazi awo. Posatira zimenezi zigawengazo nakhala ndi access yolowa ku bedroom ko zitalowa kumeneko amene amazisogolera pakuti magazi onsewa anavala mamaski. Mano winayo ndi kuti maski yake imatha kuonekera ati kamamuna chibwano chani. Kuchoka pamenepo voice yake ndi anampanga noti. Ndi ameneyo ndi amene amasogolera china chilichonse apanga makomandi ndi zina zotero. Ndi amenenso amafunsa mafunso ndi ndalama zili kuti ati magazi amene amafuna ndalama ndi anafunsa za ndalama kuti ndalama zili pati kaya mayankha kuti ndalama analibe. Kuchoka pamenepo anayamba kufunsanso nkhani yokhuza ndi ndalama zakunja zomwe anali madolars amene amafunsa magazi amene ndi iwonso zimaoneka kuti madolars amene kunalibe. Posatira zimenezo munthu ameneyo amene amasogolera zigawengazo anatengatu chikwama chimweno munali ka laptop munalibe kumanowa kuti anatenga chikwama cha laptop. Kuchoka pamenepo ndi kuti magazi amene anatuluka mapita ndi kuti akazi awo aphedwa nthawi imeneyo. Ndi adafunsidwa nkhani yoti akuziwapo ndani analoza mmodzi mwa amenewo ameneno akuti ndi amene apanga komandi gulu limenelo aso ndi kuti ndi amene anaombera sizuzika bwinobwino komano ndi mmene nkhani zake zimayendera pamenepo. Nawo posatira zimenezi after ndi kuti aboma atamaliza kuwafunsa mafunso kunapeza zoti loya wawonso magazi amene akuyankha mlandu umenewo a Michael Goba
wa chipeta nawonso namba kwa polisi amafunso bambo Yamikani Pope kuti afotokoze mmene zinakhalira ndi anafunsa ndithu mafunso angapo kuti anamuzindikira bwanji munthu amene kapena afotokoza zonoti anamvera voice komanso nkhani yokhuza ndi chibwano chani nkhani yokhuzananso ndi mfuti imene anamumbera anazindikira bwanji kapena afotokoza kuti iwo anali mkati mwa lumu pachitseko pamene no magayizi amene zigawengazo ndi kuti zinali kandi pa sitroom anamumbera pamene kulowa mkati komanso ndi kuti ndi amene amafunsa mafunso okhuza ndi ndalamazo pano cholinga chenicheni chimabwera kumeneko akuti sanathe kuchizindikira bwinobwino zambiri ndithu zimene anafunsa loya amene madziwa maloya akuafunsa mafunso monga amene zimakhalira cross examination imene nkhani zake zinendera pamenepa kuchoka panepo panabweranso mboni yachiwiri ndi mboni yachiwiri inali aneba awo a Lady Dr. Victoria Pope kumene amakhalako kuchigumulako akuti chimene chinachitika pa tsiku limene tikatsatanso bwinobwino nthawi imene chayamakosana unazayenda audio makamaka mmasamba mchezo omwe yokhuzana ndi voice yomwe anapanga rekodi a Lady Dr. Victoria Pope yokhuza ndi kuti kunyumba kwawo kabwerako pangatu areti maneighbors audio imene japa jakuti anayiponya pa forum ya WhatsApp ya maneighbors yomwe anapanga kumene koko nawo poseta zimenezo ziona kuti audio imene anapanga rekodi nthawi imeneyo pomweno zigawengazo zinalowa nyumba ndi kuti inawafuna chithandizo kuti maneighbors awathandize kupanga intervene imene zinakhalira amunanso kupanga leta polisi limene nkhani zake zinakhalira ndeno akuti amongst maneighbors mmodzi wa maneighbors anatuluka kumpanda kwake ndi agalu ake awiri ndi atatuluka kumeneko anapezera zoti anakumana ndi kuti ndi zigawengazo ndoti zituluka kumpandako ndi kuti zigawengazo zinafunsa kuti mupita kuti mukalimbana ndi zakuno ndi kuti mufera zaeni kuchoka pamenepo ndi kuti anaombera mwamba zomwe zinapangisa zona kuti anebawo abwererenso kumpanda kwawo poopatu kuti mwina atha kupangidwanso nawo chipongwe mwina kuomberedwa kumene imene nkhani zake zinakhalira mononso nawonso muyankhula kwawo afotokoza zoti azindikirapo anthu angapo ndikuti ndi anthu awiri amenewo ndi atafunsidwa kuti azindikira chifukwa chani akuti azindikira chifukwa cha voice ndipo paja tikatsata magayizi amene mmodzi mwa iwo ndoti amayankhula chiyankhulo ngati chichewa chomvekano mwachisenasena choncho accent yake imamveka mwachisena choncho teka munthu wake ndi amene lwasiso akuti anapanganso identify munthu wina atengeranso ni ma physical features amene apanga observe pa siku imenelo ndi zimenezo ndi zimafotokoza kumeneko pamenepo winanso anapanga testimony kumeneko ndi Jimmy Kanyerere mkulu ameneyo ndi kuti anali ex police officer nayenso anapangidwa cross examined ndi lawyer wa defense pa nkhani imeneyi mkulu ameneyo akunena zona kuti ndi amene wasogolera gulu la neighborhood kumenekoko nepa zimene zinachitika tsiku imenelo nayenso anatha kukwanisa panga identify anthu amene pogwiritsa ntchito voice komanso ni ma features ena ndi ena ndi anafunsidwanso mafunso angapo makamaka amene zinakhalira pa tsiku imenelo ndi anazafotokozaponso nkhani yokhuza kani mafoni chani akuti kaya magayizi amenewo zinakhalanso bwanji zikuona kuti anawerukakonso kani mafoni chani ndi mmene nkhani zake zinayendera pa tsiku imeneja ndi nkhani imene anayipanga ati chani khalanso ikupitirira mawa bwalo milandu ndi mmene nkhani zake zayendera mwachidule pangofuna tingopereka update ni mmene zayendera ku bwalo milanduko mawaso ndoti tibwera ndi samali ya mmene zingakhalire ku bwalo milanduko pa nkhani imene ndithu zosayenda chachikulu nchonako chilungamo chidziwike pa nkhani imene ngati magayi amenewo ali olakwa tikhaso tikudziwa chilungamo ngatinso ali osalakwa chilungamonso chidziwika kumeneko nkutheka tumakosana mwe maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tifotokoza zona kuti bwalo milandu mu mzinda wa Blantyre ayamba kumva nkhani yokhuza ndi mlandu wophedwa kwa a Lady Dr. Victoria Pope amene anaphedwa kunyumba kwawo kuchigumula mu mzinda wa Blantyre pa 17 November chaka chimenechi cha 2025 ngati maganizo amenewo tinawo titha kufotokoza comment section koma timapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.